Ayaw na mayon mo si Duterte, demonyo, mo antog impierno, nga mo pagkabatay ana adto sa dito sa impierno nga na ikayo way katapusan, sunogon siya. Ang akong giingon sa akong pamilya, ug mamatay ko, i-cremate ko, sunoga akong lawas, ang akong abo, iuli lang ato sa diin ko na tao, isabuwag lang sa yuta. Mura. So pag abot na ko sa impyerno, unsa pa may sunogon ay putang inang gatanaw. Ini katubag na ako ni San Pedro. Kinsa ka man. Kag ko, wa naman ko matuan. Kung sa man yung imong langit, kasod ta dere. Minsan nga, kagariot lang. Ikaw dili ka kasod, daghang ka gipatay. O niya, daghang ka babay. Ingon ako si San Pedro, putang ina ka. Ikaw sa may buhat ni mo, naabaday sabong rin sa langit kung kadada ako magsunoy dia. Di ko ni mo pasudlong, si patira ko na yung manok.